Yaṅkiñci kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ye santā santi jātā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā cevata sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetu munivaravacanaṃ sādhumaggam Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ sabbe taṃ anumodatvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato sāsanampi ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sampattiṃ sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadhi saddhaṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi sapaññe. Dutiyañca tīttasvā sānaccandayaṃ satta devakā ca rājaṃ candayantā paneva tiṇṇaṃ sumaṅgalaṃ cakkavāḷasahassasahassajayena tattakaṃ kallaṃ kolāhalaṃ cittaṃ yeva brahmanivedanaṃ yaṃ lokaniṭṭhatejena sabbapāpavinasanaṃ yaṃ satvā sabbato mañcanti saṅkhayaṃ evameti guṇūpetaṃ maṅgalantaṃ bhaṇāma. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantā rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakamphaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsa. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gītāya ecchābhiyāse. Bahū devī manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sattānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nibbindho ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Paṭighātāya pāṭiyā tathāgatassa dasa pāramiyā tato upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāgā desācariyā pañcamappavekkhaṃ byāvakkhantaṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhānavalokkottaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viyakāreyya cittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisu disāhassēsu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussatehi bhikkhusaṃbuddhaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma svākkhāto. Jayaṃ devamanussānañca yo antaparājitā mārasenā abhikkantā samantā catulāsayojanayakantamitā aṭṭhadānā vaṭṭaṃ chetvāna cakkhumā bhave bhavesaṃ charantā te paccekā visādayi pariyāpannā sattānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ visodhetvā parattantā bhaṇāma he. Sarai mate jo jaya sāti mahāti mahāguṇā paraṇata paññādikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa svākkhātassa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena seyyathānubhāvena mahāpurisalakkhaṇassaṃ sapi ประการ ในพระธรรมพระเพียรเจ้าพระอรหันตประเสริฐตรงตราดังในเยยะตาตังปวงได้พระเปจำปวงพระองค์ ตรงเมียนปัญญา ธิการดังกำหนดมันบานได้รันดาธรรมดังกันดาธรรมได้ รายได้ เสรายได้ปัญญาเจียเครื่องนำกำมันได้ปัญญาเจียเครื่องดังได้ได้เจียได้ใจจำนาพระองค์อัน นังกิริยาการบางในอันตรายกลมยังอาศัยจานะจันจเน นเพียเวนะ ได้อานุเพียในอนุจันจนะปัสสะปะตะตะระตะตะมังกะเลียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน เมงกลมาร้อย พระใบเจ้าปันดาราชานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน รัสมัย เมียนปอประมวยแก้ตะเมียเลียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียในพระแก้ตะเมียเลียตัสสะปารมิตา นุเพียเวนะ ได้อานุเพียในบารมีดำตัสสะอุปปารมิตานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในอุปปาร มีดำตัสสะ สมาธิ ปัญญานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน สมาธิปัญญา นุเพียเวนะ พุทธานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในพระพุทธ ธัมมานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในพระสังฆานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน พระสังฆ เจานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในเตจาอันเตียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน รัตปะเลีย นุเพียเวนะ ได้อานุเพียในกำลังเยยธรรมเบียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียในเยยโต จตุราสัยติ สหัสธรรมขันเตียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียในพระธรรมขันธ์ปะไมมันบนปอนนวโลกัน ตรธรรม เมียนุเพียเวนะ ได้อานุเพียในโลกันตรธรรมบนอัตถังกิกมะเกียนุเพียเวนะ ได้อา นุเพียในพระอริยมรรคเมียนองค์พระไมอัตตสมาปัสสานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน สมาบัติ พระไมจลปัญญานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน อภิญญา พระมวยจตุสัจจัญญานุเพียเวนะ ได้อานุเพียใน สัจจัญญา วันตสปะลัญญานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในปะลัญญาดาสัพพัญญตัญญานุเพียเวนะ ได้อานุ เพียในสัพพัญญตัญญาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในเมตตาก รุณามุทิตาอุเบกขา สัพพะปรัตตานุเพียเวนะ ได้อานุเพียในพระปรัตนมรัตนตยสรณานุเพียเวนะ ได้อานุ เพียในกิริยาระลักษณะพระรัตนตรัยไทยอังสะปโรกสะปปัตตวโตกโตมนาสพยาสารินะ สันด โรคสาวกปตรกตกโตมนา นังอุป ายาสา kulabhūnaco vinipatā, sabba antarāyāpi vinassantu. สิ่งใด อันตรายทั้งปวง kulabhūnaco vinipatā, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. สิ่งใด เตรเรกรมยัง kulabhūnaco สำเร็จได้ละออ ที่เกียรติ tuyhaṃ hontu เพียงว่าเจียนเมียนอายุเวโจเมียนตนและ satavassajīvena samaṅgikā hontu sampattiyo somāya เจียบุคคลเมียนสิ่งใด สมประกอบโดยกิริยารัวในอาหรอยในชนำสับสับกาลอากาศปัตตวรรณภูมิกัง เกียมหา สมุทรเตียอารักขเทวตาเทวดาทั้งหลายเจียนรสาดาวยกจัดดอกดาดา ทัดในขนอง อากาศบริปัตรวรรณฐานภูมิฐานนังทะเลนังมหาสมุทรเตียตมเหอนุรักขันโต จงใบไม้รสาในนัดทั้งหลาย อ้อยบานครบกายุวัฏกาสิ่งใดจำราญได้อายุธนวัฏกา สิ่งใดจำราญได้ตรา สิริวัฏกาสิ่งใดจำราญได้สิริสวัสดียศวัฏกาสิ่งใดจำราญได้ยศบริวารพลวัฏกา สิ่งใดจำราญได้ กำลังวรรณวัฏกาสิ่งใดจำราญได้พวสมบัติกายสุขวัฏกาสิ่งใดจำราญได้สักขันธสัมปติ สมัยเมียนตัล เนี่ยอ้อยบานสับสับกา ตกรก ขบเยียเวเรียสิ่งใดตกนรกนังไปนังเปียทั้งหลายได้สาวกาสันโตจะปัตเวียสิ่งใดสาวทั้งหลาย ได้สตรังนัง อุปทรบทั้งหลายได้อเนกาอันตรายยาไปอันตรายทั้งหลายได้จรันได้วินาสันตจะเตจะสะสมอายวิเนีย ปัตเต ได้เตเกียในอานุเพียบเมียนเปิดเทียนเพียบเกียดำโนจยสติตนาเลียบางสิ่งใดสำเร็จในใจจำแนก ได้ตรบ ได้เลียบได้สาได้เพียบจางสักครั้งพลังสวดได้ได้จอกใจละออกได้สิ่งได้สอกได้กำลังได้เสรีอายุจะวันเนาจะปัญญา เสรีได้ อายุได้พอสมบูรณ์กายได้พอกังวทีจะยศวาพอกสัมปติได้สิ่งได้จำราญได้เมียนยวกได้ สัตวาสา จะอายุจะอายุประมาณ 100 ឆ្នាំได้จีวสัตติภวันตเตสิ่งได้สำเร็จใน กิริยาจินจำ จีวะเทียสอกได้ทั้งอันในสมอายเมียนดาแน Ing teng peng sao peng keng vi ถวัดถวายวันเตียบังคมพระสไตร ไอ้รัตนังไตร วันถวายบังคมสมใจสมปรันเตไกรสมใจอัมปี ไรสอง สมใจอัมปีเทวดานะเตไอ้บอยงามมูลมาประสันเลิศวง ให้นาเสรี สมใจอัมปีเทวดานะตึงอาคเนมูลมังเตียงเตประสันโยติง ให้พลปอนสมใจอัมปีเทวดานะเตจังสันมูลมัง nơ̆ sŏng. Hảư sua sơđai sôm chai ăm pê tê-va-đa nơ̆ tơ niat đai chiang chuai răn tê krai đai chiang ta bong. Pră chê sơđa sôm chai ăm pê tê-va-đa nơ̆ tơ ai ma yiang chuai răng sa chăm răn nơ̆ bong. Hảư sroi sôm chai ăm pê tê-va-đa nơ̆ tơ pia yom mul mong ơng ăm chăm răn nơ̆ sŏng. Hảư sa tong sôm chai ăm pê tê-va-đa nơ̆ tơ ân đo mul mong tong ko chăm răn nơ̆ bong. Hảư kan kan sôm chai ăm pê tê-va-đa nơ̆ tơ ai san chon chang ong tiang vê miên chăm răn nơ̆ sŏng. Hảư săm ba sôm chai ăm pê prai sô nơ̆ prăng nơ̆ riai ăn prôm chang săm pă tiai ong tê pă nê kong. Hảư krăng krai tuang tiang ơi, tơ rơnê nơ̆ bai pră bai tơ tiang chô la sai nơ̆ prai prăng ơi. Ma pia ong sat nai chro văt ai yong ai knong ong tê-va-đa pong tơ tiang prăm bai. Hảư phong nang tê-va prăng ơi, nơ̆ rŏk kơ tê-va-đa săn thăt nơ̆ nê kê ri môn đôl. Hảư prăk prai tê-va prăng ơi, sôm năng măk chuai chai chăm ma răn pô thlai pê chai nơ̆ chai. Pră pơl chô Anh kram kăm ram ong săn tre ka pia សម្រិន តយៅ ណ អំ បទ្រុំ ទាំង សម្បទា យោ Mahākāruṇiko niddhāyatha sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. មង្គលទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នក រក្ខន្តុ សព្វទេ ទេវតាទាំងអស់ មី មហិរសា នៃណា សព្វពុទ្ធានុភាវេណា ដោយ អានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ សព្វធម្មានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃ ព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃានុភាវេណា ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធា សោទ្ធី ភវន្តុ ទេ សួស្តី ទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នក ឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា។